Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon nai channel Karbi Teach 2.0 lo. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelang bom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel alongsi akimi lang pulote subscribe iktha. Lapen adunghet bell arjan ta dui dak ta ber pon ikdet tha, lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek video le upload sitame nanglitum amobile along nangle dap prang aphan lo. Lapen el pini a video along jongsi nanglitum 500 views an pali pulote neli 1K ta palelelo giveaway bi aphan. La pini a video alongsi 500 views vanglo pulote neli giveaway abang bi phitpo, lasi nanglitum prapjin pen kelang aphan le bor-inon lapen non malom a video along asap ta views ave, lasi ning tongdokdedet ne kopine important dedet ne labang pu thekthelo. Lasi pajo pen do ta dopo pusi ning chethelo. Lasi pini a video abangke nanglitum kachonghong la PM Kisan Yojana laso 11 installment laso apot pending ansi malom pen pending si dokok. Lasi pini abang release lo laso payment abang, lasi kadokave la PM Kisan kedo abangphu abangphi sitame nanglitum batai si check on. Jongsi nanglele lang pulote nanglitum ning chepa-oi nangnelo, nanglepo. Nini thom pen nangle phitpo lapen pini abang pen anam nelitum along janglo PM Kisan Yojana la 11 installment abang, laso aputhaksi neli dak nanglitum aphan kosonsi check nangji ma laso aputhaksi neli nangpaklang pon ikpo. Lasi nanglitum video kecheng pen kejut an lang-on, lalo pulote nanglitum dak chini ikpo. Lapen laso video jongsi lang mesen pulote nanglitum like, comment, lahai abang tingne detsi kemelo. Lapen kaike ason nanglitum la intro abang asapso lang-o, intro langdet pen video le cheng pon phitlo nang. Tangte nanglitum intro lang. Lapen nanglitum laso video description along link longji, laso link along ber pen nanglitum la official website PM Kisan Samman Nidhi laso website along vangpo mate page along. Lapen nanglitum dak thek ponlo. La dak map anta dak ekdom change etlo, lapen permission lo map ta. Lapen nanglitum kelang dam nangji abangke neli dak video pathek pen nangthan pon ikpo nanglitum aphan. Lapen KYC jongsi nanglitum complete ple lang pulote pa complete non. Lapen non la non iphoi abang nanglitum labang KYC si pin ta chethabi, kadokave along ta lasi matha nangne. Lapen nanglitum kelang dam nangji abangke dak dashboard pu tok theklongji nanglitum. La dashboard pu dak tok theklongji, laso adim nanglitum ber dam iknon. La dashboard pu along berdet pen aphi nanglitum asap singhong cheno dak kaprek a-page mate dak chikhulipo chingpupo. Pen dak alam singhong ik cheno. Neli video sitame pachington ikkokpo dak. Video pachington tepin pen dak nangle alo lason dak nanglitum la theklongji. La village dashboard pu theklongji lapen nanglitum dak ber thek pon longthupo nanglitum. Aphrangsi nanglitum dak pen state abang select pon iknon. State koso state ma nanglitum dak pen belong, laso state pen nanglitum select pon iknon, lapen det nanglitum dak district lapen sub district lapen village. La select thai aphi nanglitum laso along ber iknon. Neli prapjin pen dak select ponpo. Dak neli district abang, state abang Assam select ponlo. Lapen ladak district neli select ponthupo. District neli dak Karbi Anglong select iklo lapen dak mane headquarter, laso adim neli select po, neli example aphan neli dak Diphu select ikpo. Diphu select det pen aphi nanglitum la aber thekthulongji ako select po. Dak select det pen aphi nanglitum dak nanglitum arong amen ri pen nanglitum dak fill up mane chongvai iknon, select iknon. Neli dak example nanglitum aphan nangpaklang aphan neli 14 Mile Nepali Bosti neli dak select ponpo. La select det aphi nanglitum la aber theklongji so. Laso along ber iknon. So along berdet pen dak lason chevangpo. Dak total farmer register nanglitum theklongji. Dak 23 an do. Lapen nanglitum la payment, receive all payment lahai hui nanglitum dak pen theklongpo. Lapen neli dak zoom nangvangpipo. La nanglitum theklongji dak payment status pu. Laso adim ber-iknon. Dak ber-ikdet pen nanglitum athengno dak list mate details nangcheklang thaipo. Lasi laso arong pen bang nanglitum dak no data found pusi cheklang. Lasi pi apot ma pulote nanglitum la receive pre-trial payments pu adim ber-ikpo neli nangpaklang-ikji aphan. Lapen dak amen haihui dak nangcheklang-ik thailo, nanglitum dak thekponlongji amen. Lapen lapu akung dui, lapu akung dak theklongji click more details pu theklongji, dak nanglitum click-iknon. Dak click-ikdet pen nanglitum dak details abang dak nangcheklang thaipo. Lapen ladak abangke nanglitum la details abang neli dak nangpaklang-ikdetpo nanglitum aphan. Lapen dak third installment anchot jo laso ikon nang, lasi komat masi 10 installment an kelong ma laso abangphu abangphi nonsi neli video langbom pulote neliphan nang la ID mate nangsend-iknon, neli dak nanglangpi-ikpo. Lapen dak total dak abang non 10 an si nangcheklang chot. Jongsi nanglitum along nangchethap-etlo pulote nanglitum dak 11 installment pu dak aber sitame dui. Lapen dak mane che-update abang der chet titi, lasi nini nithom nanglitum hong-ik chetnon. Ante dak che-update po mate nangklang-ikpo, lason nangklang-ikpo nanglitum athengno. Second dak example la nanglitum theklongji. Second installment payment done pu ason nanglitum la 11 installment nangta dak nangcheklang-ikpo. Lapen nanglitum account sitame check dam-iknon. Lapen SMS ta nangli nanglitum mobile along. Lapen komat masi 11 installment tangka nangchethap ma, comment nangpidunnon laso video along. Lapen pini video abangke la-ansi ington nangchotpo, lasi nanglitum neli ning chethelo, nanglitum ta langthekpo lason pusi ning chethelo. Lapen laso ikon abang, bang kaprek ikon lapen arong ta chinine konat ne sitame neli abang nanglitum aphan nangpaklang pusi neli laso adim damchot. Lasi nanglitum arong konat nat pen ma lata nanglitum comment nangpi-iknon, neli nanglangpi nangte nanglangpi-ikpo nanglitum aphan. Lapen WhatsApp along sitame screenshot lapen kaprek kaprek sitame neli nang send, sorry, nang send po. Kaprek kaprek a-process sitame nanglitum kenangsot pulote neli nang send, nang selam po lapen nang send-ikpo. Lasi laso video langmesen pulote nanglitum share-ik tha laso video abang, lapen channel along jongsi akimi lang pulote subscribe-iknon. Lapen non laso video jongsi 500 an views dam pulote neli giveaway abang biphitpo. Lapen 1K anta neli palelelo, athema 1K kele ta helo chetlang asonsi neli thekdamlong, kenang abang la-an nangnelo sitame der ongpo giveaway aphan, lasi laso video along jongsi 500 vanglo pulote neli giveaway abang biponpo. Lasi laso giveaway chepahai aphan nanglitum video abang ko-an ma share un share non, lapen mesen mesen comment tok-iknon, lapen channel along jongsi akimi lang pulote subscribe-iknon. Lasi pini video along abang la-an chotlo, mo next video along le chetong nang, dome thakme, kardom.